Esta máquina la compramos para sustituir una máquina viejita que teníamos de Espresso, una de cápsulas. Y esa fue realmente la razón principal por la que buscamos esta, que fue el evitar el tema de las cápsulas, que aparte de ser muy costosas, de contaminar bastante y de no ser del todo saludables por el tema del aluminio, pues bueno, aquí la máquina la acabo de prender, está haciendo el proceso de calentamiento. Pues por eso fue, realmente con el consumo que nosotros teníamos de cápsulas, sabemos que la inversión de esta máquina la vamos a recuperar en un año, quizás en menos tiempo, ¿no? Ahorita voy a preparar aquí pueden ver los controles para modificar la cantidad de agua. Ahorita, por ejemplo, voy a poner una taza completa, y este es para ajustar la intensidad. Vamos a, aquí no es como para prueba, vamos a ponerla. Voy a poner una taza. Eso que ya, la máquina ya está caliente. Ahorita le voy a pedir una taza. Hace el molido al momento. Escogimos esta máquina porque la vi en varias listas. Estaba en el top 5 de mejores máquinas automáticas, y esa fue la principal razón por la que escogimos esta máquina. Una cuestión importante es, esta es una máquina ya de reemplazo, porque a la semana que pedí la primera se averió el molinillo, y bueno, afortunadamente Amazon inmediatamente me mandó un reemplazo, que es esta. Hablé al centro de servicio de DeLonghi porque pues bueno, se me hizo muy extraño que fallara inmediatamente. En DeLonghi me dijeron que llegan a atascarse cuando se les pone una cantidad grande de granos, y que hay que poner, me dijeron, en palabras de ellos, es poner lo suficiente como para servir 3-4 tazas, que si lo traducimos podrían ser hacer una cama nada más, o sea, es decir, no rellenar, nada más que sea una cama plana de cafés. Esa es la recomendación que te haría, la única. Poner poquito café. Bueno, aquí está. Este es el nivel de la taza completa. Perfecto. Ojalá te sirva esto para que tomes la decisión de si comprar esta máquina o no.
Terrible. That's all you can do. He's the guy to walk. Leave it there.